Hürich Berner, Vändra kandi mees, väsimatu tegija 20 aastat, oled treeneri pingil istunud, oled seda Eesti jalgrattaspordi arengut näinud, su käelt on sirgunud väga head tegijad, maailma profiratturite paremiku kuuluvad Rein Taaramäe ja Tanel Kangert. Ja küllap on sealt spordiklubist Vikko veel uusi poisse tulemas, no sinu oma lapselaps Kristen täna hõbemedali võitja. Milline hinnang on sulle tänasele võistusele, juunioride võistusele? No juunioride võistuse kohta peab ütlema, eks ta nüüd vähe aeglane sõit oli ja ka ise ma arvasin, et siin nagu mäekünkad ka sees, et läheb vähe aktiivsemaks kihutamiseks. Aga no ega meie meestel seal midagi poistel teha ei olnud, nii et noh, mina on üldiselt rahul, Kristen sai jõbeda nagu mullugi ja ei midagi teha ei olnud, jah, ega nii nad ütlesid ja eks muidugi ise asja on see, kuidas jah, sellise tempoga noh, lüüa nagu välisvõistustel läbi, kui kodus harjud nii aeglaselt sõitma, välismal võib juhtuda nii, et ei jõuagi selle grupiga finishis, oled juba enne maha jää ja nii, et noh, tekivad omad raskused. Võid tugev sprinter olla, aga seda näidata ei ole kellelegi. Nii see situatsioon on, aga ütle mulle, Eeri, mis on ikka see fenomen, mis on viinud kaks sinu noh, läbi aegade andekamad õpilast maailma profiratturite tippu. Et nad on head temposõitjad, et nad on head mägedessõitjad. No mäletame 10 aasta taguseid arutelusid Eesti jalgratturite liiduse ja see teadjad meed ütlesid, meil on võimatu, meil ei saa olema keegi temposõitja, meil ei ole mägederunijaid, aga nii on. Mis on ikka see fenomen sinu hinnangul? No mina arvan, põhiline fenomen on see poiste töökus. Kaks äärmiselt töökad, äärmiselt tõsist niukest spordimeest ja sattusid noh, trenni tulema ja selle asjaga tegelema ja samas on nad ka noh, loomult väga sellised mehed, keda juba naljalt rivist välja ei löö. Ühesõnaga nad on, noh, nad on kõigiks niuksteks katsumusteks valmis ja eks ta, seda on meil raske kellegi ette öelda, et ei tule ühtegi temposõitjadega, ei tule mägede meest, ei pea tingimata suure mäe otsas sündima, et pärast mägedes võita, nii et noh, nii ta praegu on. Selge, homne päev on ees, mida prognoosid? No loodan ikka kõige paremat, esimesel päeval tuli ja Vändra meestele seal kaksik võit. Ma loodan, et homme ka ikka meie tasemel on, sest siin on ka ikka mäekünkaid, ega ei saa neid väikseid munakesi alahinnata. Aitäh sulle, Jüri, ja head tervist sulle ja edu. Ja, aitäh.